Sosa Engleng ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi kedengpo. Lake 26 constituency ta nelitum pachetangji. Lapen non 2018 pensi neli kecheng, kechengsi neli kamatha abangke local MAC kelele pin adim, MLA kelele pin adim, MP kelele pin adim, minister kelele pin adim, officers atum kedamde pin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Morap along pen chengponlo, rat pen an, anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang keklem pilaplo, lapen vangthusi ako Mugasong, lapen vangthusi ako Chopikolo, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borphung Tarapung, lahai adim, vangbom vangbomsi laso klemponbomlo, lapen ke non abangke dak a constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum laso sai angdeng ke kedengpo, lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si nangkevan daplo, principal secretary pen chenglo, secretaries kedo-an, officers kedo-an, dak vanglaplo EM, lapen ke EM kedo-an, MAC kedo-an ta, dak pini vangsi MLA atum ta nangdunlo, lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng, la non nelitum booklet ason tiyarji isi constituency, rat atum nangkepi-an application isi booklet tiyarji, laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender sender callpo, ako laso chiklo jonni aphi van pen anijok sompo, ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapetangji aphansi bor-iponji. Sir, nangli Sirupathar jasemet kevang pen ladak rat atum kachingki thon kesung nei kopilo nangli thekpon? Dak kesung nei ke, hala dak ingpur alote ateng lo tovar. Tovar pen anding kachelai dolang, lapen tovar abangke neli non ako abangke penang kedengpon dolo dak, lasi prapjin pen laso ningkan angbong tender ta callpo, lapen ke apor nangji ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai the black topping akam angse dak ke, lasi lahai tovar tangji aphan klemponpo, lapen dak isi abangke dak kachotiki arat atum aphan lang sako pu, halaso mohen Mohori Rongphar, Mohori Rongphar, laso nangkarju ateng pen dak irrigation department atum aphan hukum pilo, dak scheme kedengpon pen rat atum kachotiki arat atum dak avarsai kelongji. Oh, sir, sir, lo seta la mohor kedokok pen sangti kaparhum ra ta pathak, aron re pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake nepponpo, Forest Department atum aphan neli hukum pi-et, jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipepin pensi lahai asangti phur pulote lake dak ke nepponpo. Sir, anke ekta question, hala arphek katiki atum mohor kedokok ajoksi arphek abangke anam kejum si jor nangkok lo pusi katiki arat atum aphan ne nangli ahin pen kopilo sir, aning patheji ke? La katiki arat atum ke mohor mane lake dak ke mama halatum abangke kenampon ke latum ta. Halatum kenampon lake, lasi la, laso abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan pine la mohor atum aphan, latum aphan tangka poisa endun nangji pu kedang nelitum hukum pipe. Sir, tangte la, la kedo si la, non kevangji aningkan la, jasemet, Karbi Riso Nimso Rong Aje la, labangke Delhi pu alam abangke nepangdak lo he, seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Labangsi neli pudamji abangke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abangke dak Karbi People Hall Taralangso kebi si keme. Hadak abangke ilitum dak party dhorom chipupepin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen, hadak Prime Minister aphan hang pen ilitum ajil dingklui pen kachesong, hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo pu aphan. Sir, ekta question, sir. Mane aproman, na aproman kedo pute pini jongsi aproman longlo pute pini eviction po pu laso aputhak, jongsi aproman longledet pute koson, sir? Aproman mane High Court he. Non case dobom. Gazette notification ta hang. Je case dobom ahut ke mo heta neli thanlo. Case dobom ahut ke lake sub judice si pulo, lake eviction longle. Along the contempt of court po. Lasi ladak case ke non dak High Court dobom lang. Jutje lang. Lasi mo High Court parai raidet pen aphi si ilitum lake eviction longji ma longle ma, laso final verdict laso nangpidet aphi si longji. Nangtum ta tha dak Judu Colony pen Khan Bosti tame aphrang ephong eviction korilo. Eviction det pen aphi dak abangke ako High Court damjuilo. High Court pen chedan chedan si ako ningkan kethom aphi si ako nelitum aphan final verdict pisi nelitum ako eviction korilo. Thik lason dak si Langkaijan ta neli eviction korilo 1671 atum aphan houses. adon he. Lahai me kai laplo, paheno laplo, anke kove anta paheno pilaplo. Sitame latum ako High Court damdet amat stay chevandet amatsi ako dothukok. Amat chedan chedanlo ningkan hini aphi ke ako Langkaijan ta haithudetlo. Ako eviction longpo. Lasi non ke High Court si longpo. Sir, last question, itum Karbi Anglong tax gate, entry tax gate ke Lahorijan 29, 39 Garampani sita dolo, dak tender along ke ili Karbi atum saide. Seta kachongdatdun aman ili areng osomar atum abar sai kok mo lasi. Lake neli chinidundedet lake. Mama hala arleng atum si kejokdun. Nangchingki ta arleng atum. Anke lasi hala arleng atum aphan nangli arju det aphan. Dei. Thank you so much.